Atokar satarètanan, atokar bân sapopowan, atokar bân sabhâlâ'ân ghârâ-ghârâ marghâ dhunnya. Padahal ta' èpondhut i'tibar, ta' èpondhut conto, sè andi' dhunnya, dhunnyana ta' èghibâ, èkatokar è budina. Nèka napsona manossa. Jelas? Dhâddhi orèng sè soghi sè aberri' sajuta bân sampèyan sè aberri' 1000, bisa saja bânnya'an sampèyan sè 1000. Bisa saja. Anapa? Karna jumlana 1000-na sampèyan bân sajutana rèng soghi ghi' rajâ'ân 1000-na dhing sampèyan. Mongghu sampèyan. Sajuta ka orèng soghi bisa saja tadâ' faidana. Ka sampèyan 1000 nèka, bo. Èman-paèman, Ka'. Èngghi napa èngghi? Èman-paèman, jhâ' tor kadhâng mellè cahaya è long-polong, ghân 5000, 10000 karè 1000. 1000-na èsabâ', mellè cahaya sangang kalè, ollè cahaya polè soso' èngghi. Bhumè ngolok è sabbhân arè, ta' korang dhâri 10 kalè. Manossa kabbhi bâ'na tè-ngatè, ta' kèra burung sè bhâkal matè, ta' kèra burung bhâkalan matè. Manossa odi' è sèyang malemma, ta' bu-ambu sè mèkkèrè dhunnya. Kapan ètopowen kalabân tana, dhunnya sè bânnya' èkala' laènna, dhunnyana èkatokar bi' na'-potona. Atokar satarètanan, atokar bân sapopowan, atokar bân sabhâlâ'ân ghârâ-ghârâ marghâ dhunnya. Padahal ta' èpondhut i'tibar, ta' èpondhut conto, sè andi' dhunnya, dhunnyana ta' èghibâ, èkatokar è budina. Nèka napsona manossa. Makanya kata Rasul memberi peringatan, "Perhatikanlah, wahai orang Tampojung Tengghina, yatba'ul janazata thalathatu umurin." Bhâkal noro' dâ' ka janaza mayyit ketika mayyit èghibâ ka kobhurân, tello' sè bhâkal noro'. Salaèn tello' nèka ta' noro'. Yang pertama, maluhu, dhunnyana. Èngghi. Mon bâdâ rèng matè kanto ka kobhurân, dhunnyana noro' napa ta' noro'? Sapa ngoca' enten, yâ? Lha, kathèl jiyâ bânnè dhunnya, Bu. Lha, èngghi. Tarè ghulâ tanya, kathèl nèka dhunnya napa ta' dhunnya? Dhunnya. Kathèl nèka mon bessè bârâmpa mangkèn? 4 juta, Ka'. Mon stainless, 9 juta. Kathèl nèka dhunnya rajâ, jhâ' 9 juta mon stainless. Kèng makè 9 juta kathèl nèka èsabâ' è pèngghir jhâlân, malèng ghun dâ' ngèco' kathèl. Apana polè ngèco', ajhâ' èberri' malèng sapora. Ta' langkong, Ka', mènta laènna bhâi, ko'. Apana polè malèng endâ' ngèco', sè aghâbây soro nompa' ta' ghellem. Mangkana kathèl nèka tamaso' dhunnya palèng pangaro, Ka'. Orèng mon nompa' Avanza bisa sombong, nompa' kathèl ajhâ' sè sombong, hadirin. Èngghi. Èngghi napa èngghi? Sè nomer duwâ', Avanza nèka mon sè bâro' war-lowar èkèco' bi' orèng, kathèl èbâghi ka malèng, malèngnga ta' endâ'. Èngghi. Dhunnya sè laèn, mobil, sepeda motor, adhâddhiyâghi ghulâ bi' sampèyan sombong. Kathèl adâ' sombong. Dimma bâdâ rèng matè sombong? Èngghi napa èngghi? Dhunnya, dhunnya ka'dinto èghibâ, hadirin, ka kobhurân èghibâ, ca'èpon Ghustè Kanjeng Nabi. Sè nomer duwâ', ahluhu, kaluwarga. Kaluwarga noro'. Noro' ta' noro'? Majhâdhi' matè, ponakan noro' napa ta' noro'? Bapa' matè, ana' noro' napa ta' noro'? Ana' matè, bapa' noro' napa ta' noro'? Noro'. Kèng mon orèng binè', hadirin, ta' ollè ngèrèng ka kobhurân. Kanjeng Nabi sèttong bâkto duka ghârâ-ghârâ bâdâ orèng binè' ngèrèng ka kobhurân, sehingga orèng binè' nèka abâli. Mangkana mon bâdâ orèng sèdhâ, ta' langkong, binè'an dhigghâl jhâ' ngèrèng sampèyan. Mon bâdâ orèng matè è Tampojung Tengghina, mon mayyiddhâ binè', ketika èpandi'in, ta' langkong sè lakè' jhâ' ma'-semma'. Jhâ' tor kadhâng la èkorong bân sampèr, anèng èkorong bân sampèr, anèng kè'-lakè' ngajhelling katon cèthagghâ kabbhi, èpaghâr bân cèthak pamandi'na. Huh. Sè matè paraban omor 17, kè'-lakè'na jhelling kabbhi, pas ghi' bâdâ ngoca', "Dinah, Kè', ta' ngatèla odi' matèna padâ, èko." Ta' ollè. Apa-napa sabâb orèng matè ka'dinto andi' todus padâ bi' orèng odi'. Dhâddhi padâ. Rèng matè nèka todus bi' orèng odi' padâ, hadirin. Sè nomer duwâ', auratta orèng matè ka'dinto padâ haramma bân ajhelling auratta orèng odi'. Dhâddhi sè nèngalè haram padâ bân ajhelling orèng odi', sè matè andi' todus padâ bân todussa orèng odi'. Mangkana mon bâdâ orèng sèdhâ, hadirin, pala binè' èyatorè binè' sè mandi'in, pala lakè' èyatorè lakè' sè mandi'in. Pajhâu, hadirin, pajhâu. Sapora, dân ghulâ ta' onèng tampo jhung tèngghina. È Bhângkalan sabâgiyân bâdâ sè sanèka, Ka'. Sè matè binè', sè lakè' wah ajhelling adribing. Bhângkalan nèka. Bâdâ polè, pèlèt betteng mon è Bhângkalan. Bhângkalan nèka pas èpatoju' ka korsè, èpasampèran bâriyâ, wah èpandi'i nga' tengnga'na tanèyan. Èyatorè ollè pandi'i, tapè jhâ' pandi'i è tempat umum. Mon èpandi'inaghi bâ' ghâlem jeddhing, gursep, lalakèna maso', la bukka' kabbhi. Insyaallah kembhâr ana'na sè èsalamet dhiyâ. Tapè ghulâ ta' onèng kanto. Nèka è Bhângkalan. Pèlèt betteng èpatoju' ka sampèr, èberri' kembhâng, sabâ' è tanèyan, pas èpandi'i, pas ajhelling kabbhi orèng. Èbârbâr. Yâ tèngkana asampèran, cuman kapan èsèramè aèng kan becca sampèrra. Nalbet kabbhi dâ' iyâ. Kalambhina. Lebur enga' lemper sekken ghâllu talèna rowa. Apana polè sè biyasa, jhâ' sè kèyaè dilangghâr ajhelling kèya. Apa juwâ ko'? Sapa ajhân, yâ, Bu? Masih nggak akemmè kakè, Bu? Allahumma shalli ala Muhammad. Satu yang ikut itu harta, maluhu, noro' ca'èpon Kanjeng Nabi. Ahluhu, keluarga, noro' ka kobhurân. Sè nomer tello', amaluhu, amalla noro' ka kobhurân. Tapè Kanjeng Nabi pas adhâbu, "Wa idza dufinal mayyitu yarji' isnani minha." Kèng ketika mayyit èkobhurraghi, ketika mayyit èsabâ' ka dâlem tana, yarji' isnani minha, sè duwâ' abâli polè, hadirin, dhunnya polè, kaluwarga mangkè binèna raddhinna nga' apa sè lakè' ta' kèra abhendhem. Makè ghi' odi'na kaulâ cintaku sehidup semati, bânnè mèkkèr sè noro'a, palèng mèkkèr nyarè ghântèna. Èngghi napa èngghi? Ta' kèra. Aponapa? Bhâdhân nèka mon la nyabâna tadâ', makè raddhinna nga' apa adâ' faidana. Bhender? Paraddhinin, paghânthengngin, kèng mon bhâdhânna errohna èdhâbu' bi' Allah, bhâdhân nèka tadâ' artè, adâ' artè. "Wa idza dufinal mayyitu yarji' isnani minha," ca'èpon Ghustè Kanjeng Nabi. Apabila sudah dikebumikan, èbhendhem, sè duwâ' molè polè. Pasèra sè duwâ'? Sè partama, dhunnyana molè. Molè napa ta' molè? Katèl, molè, Ka'. Landhu', molè. Rajâng, molè. Mala mon pas sampè' bâdâ dhunnya cèccèr è dâlem kobhurân, hadirin, nèka wajib kalè selama mayyit nèka ghi' ta' terjadi perubahan. Sè ngalè kobhur ternyata pas ejjhâmma cèccèr è dâlem kobhurân, ghâgghâr ghellâ', èlang ejjhâmma. Can-kancana, "Palèng è dâlem kobhur ghellâ' ko' masè ngatèla' ghâgghâr." Nèka wajib kalè polè, sakèng dâri ta' ollèna orèng matè ka'dinto èsangowèn dhunnya. Selama mayyit ka'dinto ta' terjadi perubahan. Kèng mon la ollè pa' arè, empon. Anapa? Karna mon èkalè dhâggi' terjadi hatkan li hurmatil mayyit. Mayyitta ampon aobâ, pon. Kèng mon ta' aobâ, ca'èpon ulama, kalè polè. Kala' ejjhâm nèka. Apa napa? Sakèng dâri ta' ollèna orèng sèdhâ ka'dinto ngèbâ, mangkana kan ghulâ bi' sampèyan mangkèn mon ghi' odi' kan sè èkarebbhu' dhunnya nèka. Ngghi? Padahal dhunnya sè dhing kaulâ bân panjhennengngan nèka dhunnya sè èinfakaghi, dhunnya sè èsadheka'aghi, nyombhâng ka masjid, nyombhâng ka madrasah, nyombhâng ka sakola'an, aparèng ka jatèm, aparèng ka orèng mèskèn, ka'dinto sè bhâkal èghibâ bi' kaulâ ajunan. Jadi, kalau ingin tahu orèng ka'dinto sè palèng soghi, jhâ' tèngghu romana, Ka'. Sapa sè soghi? Juwâ romana tingkat, bhunten. Sapa sè soghi? Juwâ sè mobilla bânnya', bhunten. Orèng soghi nèka orèng sè palèng bânnya' asodâko, nèka soghi nèka. Anapa? Karna makè romana tèngghi, makè mobilla bânnya', matè pagghun satengnga kalè 2 meter kobhurrâ. Sampè' mangkèn ghulâ ghi' ta' toman mangghi bâdâ rèng ngalè kobhurân. Parajâ'ân, Ka', parajâ'ân. Arapa, Lè'? Innovana tako' ta' maso'. Adâ'. Dhâddhi orèng soghi nèka bânnè orèng sè bânnya' dhunnya, tapè sè bânnya' sodâko. Èngghi napa èngghi? Lah, orang kaya yang banyak sodâko, sodâko nèka bânnè èokor dâri sè èparèngaghi, èokor dâri orèngnga. Ada orang ngasih 1 juta, ada orang ngasih 1.000 rupiah. 1 juta bân 1.000 nèka ghânjhârânna kamma bânnya'. Nèka bânnè èokor dâri pèssè, tapè èokor dâri kamampuanna orèngnga. Sè masang 1.000, andi' pèssè 10.000. 10% sè èbâghi, yâ. Sè masang 1 juta, andi' pèssè 5 milyar. Bârâmpa persen, jâ? Dhâddhi, pagghun bânnya'an sè 1.000, jhâ' sè masang 1.000 andi' pèssè nèng 10.000, Ka'. Sè andi' 5 milyar, masang nèng 1 juta, koduna kan masang 50 juta. Bârâmpa? 25 juta koduna mon terro padâ'â bân sè 1.000 nèka. Dhâddhi, aparèng ka'dinto ta' èokor dhâri pèssèna, tapè èokor dhâri kamampuanna. Dhâddhi, kaulâ bân ajunan meskipun odi' malarat, ta' osa pas adhâbu, "Dâ' remma, yâ, orèng mon sè soghi bisa aberri' 1 juta, engko' sè malarat bisa aberri' nèng 1.000." La bhunten, ta' èokor pèssèna sodako nèka, èokor dhâri kamampuanna orèngnga. Jelas? Dhâddhi, orèng sè soghi sè aberri' 1 juta bân sampèyan sè aberri' 1.000, bisa saja bânnya'an sampèyan sè 1.000. Bisa saja. Anapa? Karna jumlana 1.000-na sampèyan bân 1 jutana rèng soghi ghi' rajâ'ân 1.000-na dhing sampèyan. Mongghu sampèyan. 1 juta ka orèng soghi bisa saja tadâ' faidana. Ka sampèyan 1.000 nèka, bo, èman-paèman, Ka'. Èngghi napa èngghi? Èman-paèman, jhâ' tor kadhâng mellè cahaya è long-polong, ghân 9.000, 10.000 karè 1.000. 1.000-na èsabâ', mellè cahaya sangang kalè, ollè cahaya polè sosong. Èngghi napa èngghi? Dhâddhi orèng soghi nèka orèng sè palèng bânnya' nyombhâng. Kèra-kèra kaulâ bân ajunan jhâ' sakènga bâdâ orèng mènta sombhângan, pas majhâlân kardus, bâ' nyombhânga kaulâ bi' sampèyan. Ongghuwân. Jhâ' sakènga bâdâ orèng mènta sombhângan, kardus èpajhâlân, bâ' aberri'â sampèyan. Ah, panitia, kardus siapaghi. Mè' aghellâ', Bu. Koca' èngghi. Burung sè ngoca' èngghi. Nèka, madrasah butuh bantuan kaulâ bân ajunan. Panitia majhâlâna kardus untuk kemaslahatan madrasah, imma untuk mabeccè' madrasah, otabâ bâdâ kakorangan-kakorangan sè èkabhuto dhâri madrasah. Panitia bân asatid majhâlâna kardus, sampèyan sè andi' obâng èyatorè masang, sè ta' andi' obâng èyatorè aotang. Ah, masang. Sè andi' pèssè polowan dhuli porop masang 2.000. Otabâ panitia, panitia bâkta obâng bu-èbuwân, tako' andi' obâng sapolowan masanga 1.000, soso' 9.000 marèna, ngghi. Torè, kardus sè pajhâlân. Kanto dhimèn, kanto dhimèn. Ngèrèng, ngèrèng. Nèka kadâ'. Astaghfirullah, Rabbal baraya. Astaghfirullah minal khataya. Sambi adzikir, pakhoso' kèng jhâ' meddhem, tako' kardus sè lèbât ta' èpangghi, ngghi. Rabbi zidna ilman nafi'an. Laonan, laonan, laonan. Tako' bâdâ pèssèna dâlem ma' lè-kollè. Amalan maqbula. Sadhâjâ manossa bhâkalan molè dâ' ka Ghustè Allah, èpabâli polè. Towa bân ngodâ tadâ' èpèlè, amal ibadana èghâbây lè-ollè, amal ibadana èghâbây lè-ollè. Rabbal Astaghfirullah. Rabbi zidna. Wa wafiqna. Sè petteng ngallè katèra'an, tako' teppa' ka èketthan sè èpasang, ghi. Dhuli obâ ka atosân, ghi. Mon sè ngèbâ pèssè jhâu-jhâu, tako' èrampok sampèyan. Coma Allah sè kobâsa, sè bhâkal odi' saros-terrosa. Mon ghi' anyama manossa, pastè ghi' bhâkal bâdâ bâtessa, pastè ghi' bhâkal bâdâ bâtessa. Rabbal, astaghfirullah minal, Rabbi zidna. Wa waffiqna amalan maqbula. Bhumè ngolok è sabbhân arè ta' korang dhâri 10 kalè. Manossa kabbhi bâ'na tè-ngatè, ta' kèra burung sè bhâkal matè, ta' kèra burung bhâkalan matè. Rabbal, astaghfirullah. Rabbi zidna wa waffiqna amalan maqbula. Manossa odi' è sèyang malemma, ta' bu-ambu sè mèkkèrè dhunnya. Kapan ètopowen kalabân tana, dhunnya sè bânnya' èkala' laènna, dhunnyana èkatokar bi'na potona. Rabbal, astaghfirullah minal, Rabbi zidna wa waffiqna amalan maqbula. Du kardus sè molè ghi. Ghellâ' sè mangkat masè lèma kardus, dâmma tello kardus ajâ. Masè nga' èlang bân rèng-orèng enten. Oh, enta. Oh, dâteng. Torè. Torè, torè. Pas bitong, Ka'. Pas bitong bâdâ tim khusus mètong è budi. Dhâggi' ollèna umummaghi. Ngèrèng. Mandhâr ètarèma'a kabbhi sè nyombhâng. Bâ' kabbhi, kardus ajhâlân tanangnga èpasang kabbhi dhiyâ. Tao apa nyabâ' apa ngala' sè è dâlem, ta' tao. Torè, pas bitong, bâ' kabudi bitong ghi. Sanapa dhâggi' ollèna? Torè, pabhâkta kabudi ghi. Ngèrèng pas bitong. Samoghâ'â sadhâjâ sè aparèng bi' Allah èparèngè bâlessan sè samporna dhunnya akhèrat. Bân jhâ' kobâtèr, orèng aparèng nèka bânnè manossa sè adhâbu. Kanjeng Nabi sè adhâbu, "Ma naqasa malun min shadaqatin, bal yazdad, bal yazdad, bal yazdad." Bi' Kanjeng Nabi èbâli'i tello kalè. Orèng sè asodâko ka'dinto, hadirin, orèng sè ahli sodâko ka'dinto, ta' kèra jân korang dhunnyana, tapè bal yazdad, bal yazdad. Dhunnya ta' jân korang, tapè dhunnya atamba nèka, ulama nafsèrè nèka cem-macem. Bâdâ orèng asodâko nèka masang 1000 bi' Allah èghântè'è 10.000. Bâdâ. Bâdâ orèng asodâko 100.000 èghântè'è 1 juta kalabân cara sè laèn. Bâdâ. Bâdâ enten, bânnè abâli aropa dhunnya, tapè bi' Allah èpabâli aropa kasèhadhân. Kodhuna ètakdir lagghu' nèka songkan, gara-gara asodâko sè sakè' aburung. Kan pèssèna salamet kèya sampèyan. Èngghi napa èngghi? Lha pèssè nèka hadirin èbâ'-sabâ' è roma mon teppa'na sakè', hadirin, jhâ' jâ-rajâ ta' nèng kento' bhâi, adâ' mon 20 juta, Ka'. Kan èngghi. Dhâddhi, jhâ' sakènga ta' asodâko, bi' Allah èpasakè', berhubung asodâko, bi' Allah pas sakè'èng èpaèlang. Dhâddhi tamba. Dhâddhi bâdâ tor kadhâng dhunnya nèka èpabâli bi' Allah, bânnè bentuk dhunnya pèssè langsung, tapè pèssè sè bâdâ è roma kodhuna èlang ngalto' gara-gara èpasakè', èpacobâ, gara-gara asodâko bi' Allah, bhunten, hadirin. Mangkana rèng Madhurâ barokah, Ka'. Rèng Madhurâ nèka tèngghu bi' sampèyan è ma'-kamma, ghu ta' ghi-soghi kabbhi. Èngghi napa èngghi? Èngghi. Ngoca' soghi ko jhâ' pas bhândhingngaghi bân rèng sè andi' hotel, bhunten. Samporna rèng Madhurâ. Mon èbhândhingngaghi bân lakona rèng Madhurâ kamma ghulâ bân sampèyan, jhâ' nang-tennang alako. Mon enga' è kanto nèka jhâlingngaghi, kèr-pèkkèr ngakan napa orèng? Èngghi napa èngghi? Jhâ' ghulâ kapan maso' ghi' buru ghulâ mèkkèr, "Ya Allah, buru dhi ghunong teppa' ka ghunong polè." Apa? Ghulâ nèka è compo' ghunongan bân kanto, Bu. Dhâddhi mon konjhungan ka Mekkassan, roko, "Alhamdulillah, dâpa' ka kottha." Nyono' polè. Dhâddhi ghulâ nèka dhi ghunong maso' ka ghunong. Kèng ghi' ghunongan compo'. Compo' nèka ngadhâlemman bân kanto nèka asli sè èkoca' Ghunong Na'nong Bâto Klèthak compo' ghulâ nèka. Meskipun mon orèngnga ghi' nga' rèng Jakarta, kan ta' kèra ètemmo bi' sampèyan jhâ' rèng ngako, Pa'. Tapè Madhurâ kan barokah, makè la nong-ghunong nga' nèka. Jhâ' bi' Allah èpaghi-soghi kabbhi, roma dhung-ghedhung kabbhi. Nemmo kamma ca'na akal. Jhâ' aghâbây roma ghedhung nèka atosan juta. Jhâ' la rèng Madhurâ bisa andi' atosan juta. Nemmo kamma. Barokah, Ka'. Mon èpèkkèr bân jhâlânna ta' maso' akal. Mè' ta' barokah. Jhâ' rèng Madhurâ asodâko nèka ta' ambu sakalè. Molotan sabulân asodâko. Èngghi napa èngghi? Bâdâ kasèdhâ'ân pèttong arè pèttong malem, tatangghâ èdhâ'âri kabbhi. 40 arèna sodâkoè polè, 100 arèna sodâkoè polè. Kan nèka rèng Madhurâ, hadirin. Mangkana pas barokah bi' Allah. Bhunten ghulâ bân sampèyan nèka. Bânnè kèng pas soghi padâ bân orèng sè andi' hotel, kèng ta' rang-korang, samporna ghulâ bân sampèyan. Roma ya adâ', roma jhu-rajâ'ân bân romana rèng Madhurâ. Tèngghu ka Sorbhâjâ, sampèyan. È dimma bâdâ orèng Sorbhâjâ nèka romana padâ bân rèng Madhurâ nèka rajâna. Tiap roma andi' langghâr, tiap roma andi' langghâr. Tèngghu makè ka Mekka. È dimma bâdâ rèng andi' langghâr tong-ngèdhâng mon bânnè Tampo Jung Tèngghina rèya. Ya tao apa kennengnga lajângan, apa kennengnga bhâko, apa kennengnga rebbhâ. Sè pentèng la andi' langghâr tong-ngèdhâng, nandhâ'aghi kaulâ bân ajunan èpasamporna odi' è dhunnya. Ma' bisa sodâko. Ya ngaghi' buru kardus ghâjâ' kan? Ayo parèng kabbhi. Tekka' 2.000-an. Èlo' pa-apa, ca'na ghellâ' jhâ' bânnè èokor dâri pèssèna, èokor dâri kamampuanna. Mandhâr bi' Allah ètarèma'a sadhâjâ. Amin. Mandhâr bi' Allah èparèngana bâlessan. Amin. Pon. Dhâddhi sè noro' ka kobhurân sè partama, dhunnya. Sè nomer duwâ', kaluwarga. Sè nomer tello', wa amaluhu, amal. Dhunnya, kaluwarga, amal nèka bhâkal noro'aghi mayyit ka kobhurân. "Idza dufinal mayyitu yarji' isnani minha." Ketika mayyit ampon èbhendhem, ketika mayyit ampon èsabâ' ka dâlem tana, "yarji' isnani minha," sè duwâ' abâli polè, dhunnya molè, katèl molè, kaluwarga molè. Napa sè pagghun? Amalla, hadirin. Mon amalla bhâghus, bhâkal salamet. Mon amalla jhubâ', bhâkal calaka. Lha, ternyata kobhurân nèka okoranna orèng matè, mon èkobhur nèka èsèksa, è akhèrat bhâkal maso' naraka. Ca'èpon sèra? Ghustè Kanjeng Nabi sè adhâbu, ètolès sareng Al-Imam Abu Hamid Muhammad bin Muhammad Al-Ghazali dalam kitab Ihya Ulumuddin, "Innal qabra awwalu manzilin min manazilil akhirah." Kobhurân nèka okoran pertama dâri tempat akhèrat. "Faman salima minhu fama ba'dahu aisar." Pasèra orèng sè salamet è dâlem kobhur, jhâ' kobâtèr bhâkal maso' sowarghâ. Tapè, "faman lam yanju minhu," kèng pasèra abâi è dâlem kobhur èsèksa, hadirin. "Fama ba'dahu asyad," orèng sè èsèksa è dâlem kobhur ta' kèra burung bhâkal maso' naraka. Lha, mon bânnè na' poto sè masalamet orèng matè è dâlem kobhur, mon bânnè ana' sè adu'aaghi, mon bânnè ana' sè atahlilaghi, mon bânnè kaluwarga sè adu'aaghi, sèra sè masalametta ghulâ bân sampèyan ketika matè? Mangkana ghulâ ghellâ' ngabâlâ, makè titella tèngghi kèng mon ta' onèng ngajhi, parcoma. Ngghi? Makè sakola'anna ka Hong Kong, kèng ta' onèng maca sorat Yasin, ta' onèng maca surah Al-Qur'an. Napa faidana bapa' matè èmaca'aghina matematika ghi? Èmaca'aghina bhâsa Inggris. Kan sè èkaparlo Qur'an ghi napa ghi? Anapa sebab? Karena ketika orèng matè nèka pas èmaca'aghi Yasin, perhatikan, kalau ada orang mau mati ètempo jhung tèngghina pas sè èbâca surah Yasin, "Yasin wal Qur'anil Hakim, innaka laminal mursalin." Ini kata Al-Imam Abil Fida Al-Khaubawi dalam tafsirnya Ibnu Katsir, orèng matè sè èmaca'aghi Yasin ka'dinto bhâkal toron rahmat Allah. Nazalat alaihi rahmah, toron rahmat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sehingga mon ollè kanèserranna Allah, sè partama, mata ala imanin, matèna insyaallah asango iman Islam. Amin. Sè nomer dua, insyaallah matèna nèka nyabâna èdhâbu ta' patè sakè'. Nyabâ nèka èdhâbu sakè', Ka'. Ka alfi darbatin bis saif, padâ bân ècacca 1000 kalè. Mon toron rahmatta Allah, insyaallah sakè'na nyabâ nèka kongang bi' Allah èpatadâ'. Karna ka'dinto kasokanna Ghustè. Mangkana kan bâdâ dhâbuwân sanèka, "Ada dua cara kematian, tergantung amal dan perbuatan." Bâdâ sanèka. Ada yang bagai rambut dicabut tarik sis. Mon ngoca' samongko èpènthong bânnè ngaku arè biko. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Èbâca'aghi surah Yasin. Toron rahmatta Allah. Torè, sèra sè maca'a Yasin mon bânnè na' poto ghulâ bân sampèyan. Tatangghâ nangghing soro, tè. Entar tatangghâ kèna ghârumbung bâriyâ rowa. Tor kadhâng bâdâ tatangghâna dâpa' bâdâ maca Yasin pas ngoca', "Enga' kakè engko', Lè', engko' Suradi." Arapa makè ta' enga' sè èkowan? Mon bânnè ana' sèra sè maca'aghi, dâ' torè. Èngghi napa èngghi? Èmaca'aghi surah Yasin, nazalat alaihi rahmah, dibacakan surah Ar-Ra'du, liyushila alaihi khurujur ruh. Mon Yasin sè èbâca, rahmat toron, maka orèng nèka mata ala husnil khotimah. Amin. Èmaca'aghi Ar-Ra'du, ca'èpon ulama èkaghâmpang matèna. Mangkana kan mon lambâ' bâdâ orèng matè, orèng ghering sara mon ta' lem bârâs, bi' rèng Madhurâ nèka èro maca'aghi Ar-Ra'du. Arapa? Mon matè lekkas matè, mon bârâs, bârâs, lekkas bârâs. Kan bâdâ lambâ' istilah sanèka ghi. Lakar Ar-Ra'du nèka ca'èpon ulama faidana mon èbâca'aghi ka rèng songkan sara. Pas sèdhâ'â, sèdhâ'â la bânnè kapan makè ta' matè apa matè bânnè. Mon lakar sèdhâ'â, dhâbu'na nyabâ èpaghâmpang kalabân Ar-Ra'du nèka. Nèka sèra sè maca, mon bânnè na' poto ta' bisa, Ka'. Mangkana ghulâ bân sampèyan, ana' èsabâ' ka kanto nèka bânnè coma abahas masalah kawâjibhân aslina. Ana' èsabâ' ka pendidikan, ana' èsabâ' ka madrasah, èparèngaghi dâ' ka kèyaè, bânnè coma abahas masalah pendidikan. Tapè abahas kabhutowan kaulâ bân ajunan. Dhâddhi bânnè coma masalah, "Abânjâ arè wajib, kana'. Arè mon ta' èpasakola dhusa." Bânnè coma masalah dhusa ta' dhusa, tapè kabhutowan kaulâ bân ajunan sebagai orèng seppo, ta' osa bahas è lem kobhur, ghân sèdhâ saos kaulâ bân ajunan sè èkaparlo na' poto, hadirin. Napa-napa polè ka lem kobhur ca'èpon ghellâ', sè mon dâpa' ka lem kobhur kaulâ bân ajunan mon sampè' calaka, è akhèrat bhâkal maso' naraka. Mon bhâjjhrâ è lem kobhur, è akhèrat bhâkal maso' sowarghâ. Sèra sè bhâkal mabhâjjhrâ? Mon bânnè na' poto kaulâ bân ajunan sè ngèrèmmaghi Yasin, sè ngèrèmmaghi tahlil, sè asodakowaghi, sè adu'aaghi. Mangkana, kaulâ bân ajunan pottra èsabâ' ka lembaga pendidikan, ka'dinto bânnè coma abahas masalah kawâjibhân, tapè kabhutowan kaulâ ajunan. Mangkana dâlem kasempatan mangkèn torè du'aaghi areng-sareng. Samoghâ'â pottra-pottra kaulâ bân ajunan sareng Allah èpadhâddhi na' poto solihin bân solihat. Amin. Èpadhâddhi na' poto sè salamet dhunnya akhèrat. Amin. Èpadhâddhi na' poto sè nyellebbhin bân mabhunga. Amin. Karna mangkèn nèka zamanna laèn bi' zaman kona, pon. Ta' padâ. Barokah mangkèn bânnya' èkala'. Orèng bhâghus mangkèn nèka jhârâng. Lambâ' orèng bhudhu bânnya', tapè orèng bhâghus, orèng bhendher. Mangkèn orèng pènter ebbhâ', tapè orèng ta' bhendher sajân bânnya'. Pènter kèng ta' bhendher. Èngghi napa èngghi? Zaman kona bânnya' ta' onèng èlmo, Ka', kèng loros rèng lambâ'. Pala koca' ka tèmor, ka tèmor. Mon mangkèn entara ka tèmor ghi' apoter ka bârâ' ghâllu. Anapa? Banyak orang kal-ngakali. Ngghi, zaman akhir banyak orang kal-ngakali. Napa-napa polè mangkèn sè nyama media nèka lho, sè nyama media nè. Abbhu. Dhân-bâdhân mangkèn, Ka'. Ta' penting bhendher, sè penting viral, sè penting paraddu, sè penting cocok, sè penting ètarèma bi' masyarakat. Makanya tadi Pak Lutfi sebelum saya naik pesan, Ustadz Kholil, saya pesan, tolong menjelang pemilu di 2024 atau pemilu sebelumnya 2024 atau pemilu-pemilu yang lain, selektif di dalam bermedia. Artèna, tè-ngatè mon ngupload tolèsan, ngupload foto, tèngghu dhimèn, jhâ' kor kèrèm, tako' mempunyai dampak yang tidak baik. Mon sèpatta ngaddhu orèng, tinggal makè ta' èkèrèmmaghi. Mon ajhubâ'âghi golongan tertentu, tinggal ta' osa kèrèma. Jelas ènggi? Abâ' tè-ngatè nèka bânnè coma urusan akhèrat, mon ta' kalèro, Ka'. Èkonè'è polisi mon ta' kalèro. Ènggi napa ènggi? Mangkèn kan sanèka tor kadhâng, jhâ' ta' penting bhendher, sè penting viral. Anapa? Karna kor viral ètoro' bi' potra-potra kaulâ bân ajunan. Ya buktèna na'-kana' nè'-kèna'an, sa'-biyasana, "Halo, guys. Hai, bestie." Kita marè ombâr polè. "Kamu nanya? Kamu bertanya-tanya?" Kan bânnya' sè kènèng ghâthok cèdhâk bi' embung gara-gara kamu nanya, ya. Ya, èsoro mellè bujâ, ètanya'aghi sosong. "Bâdâ sosong, Cong?" "Kamu nanya." Napa artèna? Masyarakat kaulâ bân sampèyan ta' anilai mangkèn bhendher sala, sè ènilai paraddhu napa bhunten. Mon paraddhu, makè ta' bhendher pagghun èkalako. Artèna, zaman akhir mangkèn nèka barokah bânnya' èlang, ta' padâ bi' zaman kona. Zaman kona barokah, Ka', sè èpakadâ'. Jhâ' lambâ' ngastètè ka kèyaè. Jhâ' lambâ' mon bâdâ kèyaè manjheng. Bhender. Lambâ' nèka ajhârânan, pas bâdâ ghuru, toron dâri jhârân, ètonton jhârânna, Ka'. Mangkèn bâdâ rèng asapèdaan, bâdâ kèyaè pas sapèdana ètonton. Adâ, alèng lèbât, sala ta' aghâlânon, pas didit, èko. Kèyaè nè didit. Dulu kalau ada kiai naik masjid, di santrè di bâbâ nèka arebbhu'ân sè malè ka sandalla. Mangkèn kèyaè ongghâ ka masjid, jhâ' toron dâri budi, èlang sandalla. Bâdâ napa tadâ'? Tambah bânnya', èko pola kennengnganna dinna' rèya. Lambâ' orèng ka'dinto mon sakola ka madrasah, ghi' lagghu kan bâdâ ngènep lambâ'. Lambâ' nèka istilah bâdâ ngèneppan. Dhâddhi, bâdâ nyamana mon è Bhângkalan santrè mosengngan. Napa santrè mosengngan? Èkoca' mosengngan nèka polana mon malem mangkat ghi' lagghu palèman. Kèng sabellun palèman lambâ' nèka asapowan ghâllu, kèyaè èmondhuttaghi aèng ghâllu, tanèyan èpabersè ghâllu, nè'-binè'èng nolongè atana' ghâllu. Lambâ', mangkèn na'-kana' ghi' lagghu molè, bâddhâna jhâjhâna ètabur è tanè'na kèyaè. Bhender? Mangkana barokah nèka mangkèn, bânnè ta' alèm mangkèn. Orèng nè pala ngajhi pagghun alèm. Cuman bâ' èlmo nèka barokah napa bhunten, nèka tergantung ta'dhim ajâgâ hormat dâ' ka kèyaè. Adhu, mon masalah alèm, maka kor ngajhi alèm, napa-napa polè manossa sapora. Sètan nèka korbhina sètan nèka nyamana Azazil. Azazil ka'dinto ternyata ghuruna malaèkat. Adâ' orèng sè lebbi, bânnè orèng, adâ' makhluk sè lebbi alèm dâri sètan nèka, hadirin. Iblis, sètan nèka, ketuana nyamana Azazil. La Azazil itu asli ghuruna malaèkat. Mangkana mangkèn paalèmè, bâdâ orèng alèm, bhândhing bân sètan. Alèman sètan, Ka'. Èngghi alèman sètan. Orèng nèka, hadirin, orèng nèka salèm-alèmma orèng mon ètanya'aghi tentang masalah Nabbhi Adam coma onèng carèta. Kèng mon sètan bânnè coma onèng carèta. Karna sètan nèka odi' molaè zaman Nabbhi Adam. Dhâddhi bânnè kèng ngèdhing berta, onèng langsung. Ghulâ bi' sampèyan sejarah-sejarah, cerita-cerita umat terdahulu dalam kitab itu jadi perkhilafan ulama. Ada Israiliyat yang kadang-kadang tidak boleh diambil. Bâdâ sè ollè èpondhut. Kèng mon sètan nèka onèng, sè ka'emma sè bhendher carèta nèka, sè ka'emma sè ta' bhendher. Anapa? Karna sètan nèka tahu dan menyaksikan langsung cerita yang terjadi, karna sètan nèka molaè Nabbhi Adam sampè' mangkèn tadâ' sè Jelas èngghi? Justru gara-gara alèm sètan nèka pas sombong. Mangkana èsoro nyembâ dâ' Nabbhi Adam, sètan ta' endâ', "Khalaqtani min narin wa khalaqtahu min tin." Ma' nyembâ, jhâ' rèng engko' èghâbây dâri apoy. Adam kan dâri tana. Lè apoy bân tana kemma tèngghi? Tèngghiyân apoy, jhâ' apoy è attassa tana, tana bâbâna apoy. Ta' endâ' sombong, gara-gara sombong sareng Allah èpakalowar. Lè ghârâ-ghârâ Nabbhi Adam nèka, ghârâ-ghârâ sètan kalowar ghârâ-ghârâ Nabbhi Adam, akhèrra sètan ka'dinto ngeller sadhâjâ sè nyamana poto Adam bhâkal èpabâliyâ ka naraka, èpabhârengnga bi' sètan. Mangkana sampè' mangkèn ghulâ bi' sampèyan moso sè palèng nyata nèka sètan. Abhâjângnga èentarè sètan, atè èkoto'è sètan, amoso bân tatangghâ, satarètanan atokaran, arebbhu' dhunnya sampè' loppa abhâjâng ka'dinto ghârâ-ghârâ sè. Lè, tambâna madrasah nèka, lè, mon teppa'na madrasah nèka onèng kadhi napa carana nyèmpang dhâri sètan, mandhâr padâ'â salamet kabbhi. Amin. Mandhâr padâ'â bhâjrâ salamet tekka hajhât bân dhâddhi orèng sè ta' èganggu bân ta' èghibâ sètan abâli ka naraka, sehingga kaulâ bân ajunan abâli apolong bân Nabbhi Adam ka sowarghâ. Amin, Allahumma. Mangkana, mon èlmo nèka la barokah, hadirin, insyaallah bhâkal salamet. Cuman jhâ' mangkèn rèpot, Ka', mangkèn rèpot. Mon lambâ' nèka biyasa. Kèyaè nokol santrè nèka biyasa. Bân ketika santrè ètokol bi' kèyaè ka'dinto, hadirin, ketika santrè ètokol bi' kèyaè ka'dinto, faèda sè paddhâng è dhunnya, santrè sè ètokol bi' kèyaè ka'dinto ta' kèra teppa'na èbâlâs santrè nèka. Anapa? Karna kasala'an santrè nèka langsung èbâlâs, langsung ètebbhus kalabân tokolla kèyaè. Mon lambâ' kan kèyaè ghu' panjhâlin biyasana. Ta' berjemaah, peccot. Ta' ngajhi, peccot. Kan sanèka lambâ'. Oh, èngghi. Alhamdulillah. Ollè pèssè 2.777.000. Tepuk tangan untuk Tampojung Tengghina. Nèka mon alako ka Jhâbâ ghi' sabulân, Ka'. Èbhândhi majhâlân kardus ta' sampè' satengnga jhâm ollè 2.777. Ajhi sakalèyan kardus jâ mon pas sampè' du kalè. Kan para', ayo, kardus pajhâlân polè du kalè aghi. Hah? Maghellâ'. Lha mon sakalèyan 2.700.000, mon sampè' du kalè kan ollè 5.400.000 marèn. Pajhâlân polè kardus aghi. Èk sampèyan pèlè mana? Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Pon. La dulu, mastètè dhimèn, Ka'. Dan kaulâ serrèng ngabâlâ setiap pangajiân. Lambâ' nèka, kèyaè ghi' lagghu. Tinggal bersè, tanèyan nèka ampon èsapoèn bi' santrè. Mangkèn, abu-rombu santrè nèka. Lambâ' aèng. Ènyèrèkaghi bân somor, ghi' adâ' sennyo lambâ'. Dhâddhi kèyaè nèka ghi' lagghu, aèng temmo ebbâ', santrè palèman, è dâlem nèka aèng temmo ebbâ'. Mangkèn santrè molè, ghemmet aèng adâ' sakalè, bi' na'-kana' èpatompes. Sè ngangko' sennyo. Setrumma, kèyaè, pènta sombhângan, sella ta' majâr, ghi' èrasanè, sombhângan ètto'. Bâri' sombhângan, sèttè sombhângan, bânnè bâri' sombhângan, sèttè sombhângan. Sè bulân ghinona ta' majâr, majâr bâri'. Mangkèn la dâpa' ka bulânna polè. Iyâ bâri'. Jhâ' terkadang mangkèn sanèka kaulâ bi' sampèyan, mon untuk sombhângan berrâ' rassana. Padahal, hadirin, padahal sakola'an jâ-rajâ gheddhung bângonan nga' nèka, nèka kèyaè bhunten ta' asarèn è lem kellas. Untuk sèra, untuk pottrana kaulâ bân sampèyan. Mangkana kapor bân papan. Sèra, kèyaè sè èpamajârâ, jhâ' rèngan sè kepentingan pottrana kaulâ bân ajunan. Sala kaulâ bân sampèyan la ta' molang, kaulâ bân sampèyan la ta' noro' lesso. Kèyaè lè kasètan bhunten jhâ' sampè' parogi ghârâ-ghârâ molang pottra kaulâ bân ajunan. Acara kadhi mangkèn nèka. Acaran sèra nèka? Acaran kèyaè. Napa kabhutowanna kèyaè ka ikhtibar nèka? Enten dâ' bhutona. Acara mangkèn nèka bhutona pottra kaulâ bân panjhennengngan. Èsalameddhin, èngonjhângaghi para kèyaè, ma'lè pottra kaulâ bân ajunan salamet. Anapa? Karna pottrana ajunan nèka biyasana akhir taon ujian. Salastari ujian èdu'aaghi ka Allah ma'lè salamet. Akhèrra èbâdâ'aghi acara bentuk salamettan. Dhâddhi acarana pottrana sampèyan, kèng mon èsabâ' è compo'na sampèyan, bânnya' biayana. Karna per orèng ikhtibar, per orèng imtihan. Akhèrra ta' osa abâdâ'aghi imtihan è po'-compo'na bâng-sèbâng, cokop sabâ' è madrasah, sampèyan cokop nyombhâng. Sè andi' nyombhâng, sè lo' andi', iyâ nyombhâng. Mon kapan ta' andi' ta' nyombhâng, ako ta' andi' kabbhi marèn. Ngghi, paham, jelas? Mangkana mon lambâ' nèka barokah, jhâ' lambâ' nèka orèng, hadirin, mon andi' kacang, dâ'-adâ'eng molong, sè èkèrèmè dâ'-adâ' kèyaè. Mon molong jhâghung, sè èkèrèmè kaadâ' ghuru. Mon molong padi, anyè, sè èyaterrè kaadâ' kèyaè. Mangkèn kacang ètebbhâs dâri talonna sampè' ka romana ta' molè kacang. Apana polè kon kèyaè? Èngghi napa èngghi? Èngghi bhidhâ, mangkana barokana laèn, hadirin. Laèn. Jhâ' mon lambâ' ngastètè lambâ' nèka. Jhâ' lambâ' sampè' bâdâ dhâbuwân mon ka orèng aghuru, makè la ka ajâmma aghuru. Buktèna, Kè Abdul Majid Tabata dhimèn ketika mondhuk, atana' nasè'è ka'dinto pas massa', ta' èpangghi ghârâ-ghârâ amotlak, ècolpè' bi' ajâm nasè'è nèka. Ècolpè' bi' ajâm, èpenthong sè ajâm nèka bi' santrè. Kè Abdul Majid nèka duka polana ajâm nèka èpenthong. Dina-dina tang nasè' jâlè èkakan bi' ajâm. Bâh, èpatadâ' dhâggi' nasè'. Torot dina ajâm cè' ajâmma kèyaè. Napa artèna? Orèng lambâ' mon ka orèngnga aghuru, makè la ka ajâmma aghuru. Mangkèn, ajâmma kèyaèna atellor, ghemmet èkala'. Ajâmma posang pan ghi' lagghuna, pan ngerremma tellor èpatadâ' bi' na'-kana' sè malem. Kè Abbas Canga'an lambâ' manjheng è adâ'na dâlemma Syaikhona Kholil 3 arè 3 malem. Anapa? Ajâgâ dâun pao, tako' dâun pao nèka ghâgghâr makotor tanè'na Syaikhona Kholil. Mangkèn kèyaè andi' pao nga' nèka, sabâ' è dâ'eng madrasah nèka. Nèmor dâ'-adâ'eng pas abuwâ. Haram èngghi masako ka attas bi' na'-kana'. Èkakan è attas. Bhender? Tamba bhender, ya, kok. Ya, sora barokah. Lambâ' mon bâdâ santrè ètokol, èpanjhâlin bi' kèyaè, molè dâpa' ka roma, jhâ' atotoran ka rèng towana, ètambâi, èsantap bi' bapa'. Kèng kakè ta' entos. Mon entos ta' kèra pas ètokol bi' kèyaè. Kèng kakè la nyala. Mon mangkèn jhâ' pas èbâdâi. Sapa, Cong? Duwâ' pèlèyan. Mon ta' èlaporraghi polisi, èpangallè ka madrasah sè tèmoran mangkèn. Bhender, kok. Mangkana barokah nèka mangkèn èlang. Barokah nèka mangkèn ta' padâ bi' jhâman lambâ'. Lambâ' nèka èlmona sakonè' kèng barokana rajâ. Mangkèn tadâ' rèng bhudhu kèng barokana sakonè'. Mangkana mangkèn nèka orèng pènter bânnya', orèng bhender sakonè'. Lambâ' adâ' orèng pènter kèng dhâddhi bhuju'. Mangkèn dhâddhi jhârângkong. Pon, pramèla ka'dinto, kalabân parpangghiyân mangkèn. Samoghâ pottra kaulâ bân ajunan sareng Allah èpadhâddhi na' poto solihin bân solihat. Amin. Èpadhâddhi na' poto sè masenneng, macellep, mabhâjhrâ dâ' ka orèng seppona dâri dhunnya kantos akhèrat. Amin. Apa-napa sabâb? Karna abahas na' poto ngajhi ka'dinto bânnè coma abahas tentang kawâjibhân, tapè kabhutowan kaulâ bân ajunan salaku orèng seppo. Ponapa kabhutowanna? Na' poto sè bhâkal masalamet kaulâ bân ajunan. Amin. Na' poto sè bhâkal adhâddhiyâghi kaulâ bân panjhennengngan dhâddhi orèng jembhâr dhunnya akhèrat. Amin. È dhunnya kaulâ bân ajunan bhâkal jembhâr ketika andi' na' poto sè andi' èlmo. È akhèrat bhâkal jembhâr ketika na' poto kaulâ bân ajunan adu'aaghi dâ' kaulâ ajunan sè sèdhâ mandhâr saka'dinto bâdâna. Amin. Allahumma. Sehingga makè bânnya' biaya, makè bânnya' dhunnya sè èpatadâ' untuk na' poto è dâlem pendidikan. Kèng mon na' poto bisa ngangkès kaulâ bân ajunan dâri sèksana Allah, ka'dinto kaontongan sè palèng rajâ. Mandhâr saka'dinto bâdâna pottra-pottra kaulâ ajunan sè è ka'dinto èlmona manfaat, èlmona barokah.